Kenapa boneka bisa menjadi penyebab batuk? Ternyata boneka yang terbuat dari bahan lembut seperti kain atau bulu adalah tempat yang ideal bagi tunggai debu untuk berkembang biak. Tunggai debu adalah alergen umum yang bisa memicu gejala asma dan alergi, termasuk batuk, pilek, dan mata gatal pada orang yang sensitif. Apalagi kalau bonekanya jarang dicuci. Kalau si kecil sering batuk, segera cek boneka di rumah ya, dan berikan madu gomandel untuk meredakan batuk si kecil. Pembelian madu gomandel bisa di sini.